bon shaˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve teˇ nyi ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ve awˬ lehˉ k'o lehˉ yaˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ g'a leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma uiˍ chehˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law tehꞈ oˇ hk'e dawˇ nyi g'a puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui meh awˬ tehˬ awˬ na ve k'o, naˬ puiˉ ve law. Awˬ tehˬ awˬ na k'o suh puiˉ ve law. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ puiˉ ve law. Kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ la puiˉ ve law. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw suh ve naˬ ve ngaˬ hui paˇ awˬ laˬ puiˉ ve law tehꞈ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui online hk'aw kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ dawˬ leh te laˇ sheˍ naˉ, yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ yanˇ maˇ heˆ sheˍ le. Yaˇ teˇ hpaˍ dawˬ leh te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ve lehˉ k'o lehˉ yaˇ awˬ hk'aw, nyi ma uiˍ chaweh ngaˬ chi hk'e te leh ngaˬ oˇ hk'e te leh, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ leh oˇ hk'e hpehꞈ leh dawˇ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hkawˇ nawˬ kaꞈ nyi ma uiˍ chaweh cawˬ leh, ca dawˇ puiˉ leh awˬ, kanˉ hk'a kaꞈ bon k'ai puiˉ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to meh maˇ suh maˇ naˬ puiˉ ve hk'e le, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ ve hk'e le, lehˉ k'o lehˉ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai leh, lehˉ k'o lehˉ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ to hk'aw G'uiˬsha maˇ dawˇ nyi, lehˉ k'o lehˉ yaˇ chi ngaˬ hui awˬ shaˍ chi awˬ g'uˬ k'oˆ chi cawˬ ve meh. Hk'aw puiˉ ve law, naˬ puiˉ ve law, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ heuˆ leh oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ k'ai ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ g'a leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve hk'e ceh dawˇ leh awˬ, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve kaꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw miˬ guiˬ chi k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi beuꞈ chi beuꞈ awˬ tuˬ ve hkanˍ ve, a ma mvuhˇmiˬ k'o g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ awˬ kaꞈ maˇ caˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ hko awˬ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nyiˉ keu piˇ ve maꞈ yaˇ, taˇ maˬ dawˬ teˇ hpaˍ k'ai ve le. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ naˆ shiˍ nyiˉ pfuhˍ leh, naˆ shiˍ nyiˉ taˆ tcuh leh awˬ hk'e naˆ shiˍ hpehˇ keu ve hk'aˆ hk'aw kaꞈ bawˆ tuˉ ve, chi hk'e ve htaꞈ kaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, maꞈ yaˇ kaꞈ suh leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ suh jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ chi k'oˆ ngaˬ hui paˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu caw zuhˇ chehˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ awˬ meh kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ-o ve yoˬ. K'oˆ kaꞈ k'oˆ k'oˆ jaˇ-oˬ ve, nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ gaˬ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ shaˉ teˇ hpaˍ le kaˆ naˬ cheꞈ naˬ ve, oˉ k'oˍ naˬ ve, lehˉ ceˬ naˬ ve kaꞈ cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ ngaˬ hui meh oˇ, ngaˬ hui chi ve naˬ puiˉ ve law vaˬ, gawˬ la ve law vaˬ, suh la ve law vaˬ, dawˇ tuˬ gaˇ tuˬ ve cawˬ la ve law. Chi ve htaꞈ nyi a ve, chi ve htaꞈ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui meh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ g'aˇ va kuiˬ cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ la ve. Oˇ hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ nyi ma chi te leh awˬ shehˍ hpaˇ chi te nyi teh ve kaꞈ, nehˬ leh k'ai la puiˉ ve, awˬ to ehˉ chi hiˉ hpehꞈ la puiˉ ve, teˇ naꞈ htaˇ uiˍ jaˇ, teˇ naꞈ htaˇ caˬ jaˇ ve k'oˆ leh, bvuhˇ te ve k'oˆ leh hk'a dehꞈ te la ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve, mvuh ve hk'a biˇ cawˬ puiˉ ve chaw yaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ lo k'oˆ hk'a biˇ kaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˆ k'aw hk'aˆ ji leh oˇ suh hk'aˆ suh, yaꞈ k'aw taˇ lonˉ, yaꞈ k'aw hk'aˇ lonˉ suh kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ve maˇ heˆ heˆ, caˇ keu k'o kaꞈ nyi ma uiˍ ve puiˉ leh, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ naˬ puiˉ ve hk'e le le kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Chi ve lehˬ ngaˬ hui hk'a biˇ mawˬ chehˇ ve teˇ ti teˇ kaˬ le k'ai leh teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ le le teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ cawˬ chehˇ ve chaw yaˇ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ kaꞈ nyi ma uiˍ leh, hpu shi cawˬ la kaꞈ nyi ma uiˍ leh awˬ hk'a leh, G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ dawˇ nyi a laˇ ve k'o, ngaˬ cawˬ ngaˬ puiˉ ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ cawˬ ve ngaˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, chi hk'e dawˇ nyi leh nyi ma uiˍ la puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ leh ngaˬ hui nyi ma heh jaˇ ve htaˇ k'awꞈ nuˇ la tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi ve ngaˬ hui maˇ uiˍ e tuˬ ve, ngaˬ hui uiˍ ve awˬ hk'aˇ maˇ caweh ve, uiˍ ve awˬ teˇ g'aˇ uiˍ ve nyi ma uiˍ ve, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw te tuˬ ve nyi ma uiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma maˇ uiˍ leh ngaˬ meh suh puiˉ naˬ puiˉ naˬ gawˬ puiˉ ve law, suh puiˉ ve law, meuꞈ puiˉ ve law, haˍ puiˉ ve law, sho puiˉ ve law, chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˉ k'awꞈ hpeuꞈ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ, chi ve teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˉ k'awꞈ mawˬ a laˇ teˇ yanˇ, jawˬ a laˇ ve a shu yawˇ awˬ to chi mvuh taˆ e kaꞈ, oˇ ngaˬ meh awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ, hk'aˬ teˇ yanˇ hk'aˬ teˇ nyi ngaˬ awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve gaˬ la naˍ, hk'aˬ teˇ yanˇ ngaˬ awˬ to naˬ ve gawˬ la gawˬ ve gaˬ la naˍ, hk'aˬ teˇ yanˇ ngaˬ awˬ pon sho ve awˬ ceuˬ gaˬ la naˍ, hk'aˬ teˇ yanˇ ngaˬ awˬ to ပြဿနာ pa haˉ cawˬ la tuˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ teˇ yanˇ ngaˬ awˬ hk'aw gaˬ la naˍ dawˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ, nyi ma uiˍ jaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve hk'aw, nehˬ leh ve hk'aw k'awꞈ chiˇ nyi laˇ leh ngaˬ hui hk'oˆ uiˍ chehˇ ve law, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ loˍ ve law chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve teˇ yanˇ, po keu yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ca mawˬ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ shiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 23 te, ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 38 te 39 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'aw tcuh gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 38 te leh 39 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh ca g'aw sheˍ. Luˉkaꞈ liꞈ meh, ลูกาบทที่ 4 ข้อที่ 38 ถึง 39 นะครับ ให้เราไปอ่านภาษาไทยของเรา ฉบับของเราด้วย ข้าพเจ้าจะไม่พูดภาษาไทย เพราะว่ามันจะใช้จะกินเวลาเยอะนะครับ Ngaˬ hui htaiˇ hkawˇ maˇ chehˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ deˇ deˇ pa taw leh, chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi la ve teˇ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ k'ai caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh ngaˬ hui taˇ heꞈ leh, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le, awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le, hk'a huˉ lawˬ huˉ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le, hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ le, bon kanˉ vawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh bon kanˉ htaꞈ hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 38 te 39 hk'aw teˇ geh g'aw shaˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˆ k'ai leh, Siˉmonˍ ve yehˬ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. Siˉmonˍ miˇ ma ve awˬ e kaˆ naˬ jaˇ leh, yawˇ awˬ pon yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve awˬ paˇ lo Yeˍsuˆ huˉ taˍ leh, kaˆ naˬ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ deˇ ve teˇ yanˇ, kaˆ naˬ ve oˇ ve na e la ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve teˇ cawˇ haˉ tu la leh, yawˇ hui htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui choˬ kaˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lawˬ hkawˇ ve chaw, a naˍ a gawˬ htaꞈ kaꞈ na e la leh, teˇ cawˇ haˉ awˬ hk'aw kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ hk'aw naˍ gawˬ ve mehˉ k'ai leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ lawꞈ chehˇ tehꞈ uˉ tzuhˬ hk'e te shiˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ hk'aw naˍ gawˬ ve mehˉ k'ai leh, awˬ g'aˇ cawˬ la chehˇ k'oˆ leh, uˉ tzuhˬ oˇ hk'e te shiˍ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ awˬ hkawˇ yaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te teh leh henˇ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ hk'aw lo a naˍ a gawˬ mehˉ k'ai leh, awˬ g'aˇ cawˬ la, awˬ g'aˇ cawˬ la ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'e te uˉ tzuhˬ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw tawˆ k'ai leh k'oˆ chehˇ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ awˬ bon lawˬ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ leh tawˆ k'ai ve, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo bon yehˬ cawˬ ve, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ leh, bon maˍ ve awˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ k'ai leh, bon maˍ k'ai ve awˬ k'awꞈ tawˆ k'ai ve hk'aw, Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve chi ve Keˍhpaˆ k'oˆ ve haˉ pui shiˍ laiˉ meh cawˬ ve, Siˉmonˍ k'oˆ ve Keˍhpaˆ k'oˆ ve Peˍtruˆ k'oˆ ve haˉ pui shiˍ, chi teˇ g'aˇ yawˇ meh laiˉ meh cawˬ ve, Peˍtruˆ k'oˆ ve haˉ pui k'oˆ ve, Keˍhpaˆ k'oˆ ve haˉ pui shiˍ, Siˉmonˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hpaˇ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo loꞈ la leh, ngaˬ miˇ ma ve awˬ e yawˇ kaˆ naˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ laiˉ nyi gaˬ peuˬ ve hk'aw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ leh, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw a sheh ngaˬ hui liꞈ ma ve le. Ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve a htoꞈ ma le. Liꞈ hkawehˉ teˇ taw taw k'a k'a ve g'a mawˬ le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve le. A sheh hkawˇ yehˬ k'a ve le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaˇ, chi ve awˬ hk'aw g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, a naˍ a gawˬ kaˆ naˬ jaˇ ve chi ve Yeˍsuˆ htaꞈ ga, Yeˍsuˆ ga laˇ tuˬ ve yawˇ hui lawˬ hkawˇ ve, yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui k'oˆ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ a. Hk'aˆ yaˇ oˇ ve Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw bon yehˬ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw ve bon yehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh bon maˍ leh, bon maˍ tawˆ la leh, chi beuꞈ ngaˬ hui chi beuꞈ hk'e le yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ heˆ k'o chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw ve bon yehˬ hk'aw bon maˍ leh, bon yehˬ hk'aw tawˆ la leh bon lawˬ ve hpehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hk'aw, yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui k'oˆ ve laiˉ g'aˇ hk'aˆ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ Peˍtruˆ leh, Peˍtruˆ awˬ miˇ ma kaꞈ oˇ kaꞈ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ oˇ kaꞈ chehˇ taˍ yoˬ. Hk'aˆ chaw lawˬ paˆ kaꞈ, bon kawˇ bon huˉ bon naˬ kaꞈ oˇ kaꞈ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, Saˍlaꞈ-oˬ, nawˬ laˬ leh ngaˬ ve yehˬ hk'aw a ciˉ laˬ leh, nawˬ laˬ leh ngaˬ ve yehˬ hk'aw a ciˉ laˬ leh, ngaˬ miˇ ma ve awˬ e kaˆ naˬ jaˇ ve caˇ dawˬ caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ suh hawˉ nawˬ leh yoˬ k'oˆ chehˇ leh naˍ, hk'aˬ hk'e taw na naˬ chehˇ ve naˍ, awˬ nyi hk'aˬ hk'e nyiˇ nyi gaˬ ve naˍ, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw gaˬ chehˇ ve naˍ, yawˇ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Lawˬ hkawˉ ve hk'a dehꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ngaˬ piˇ ma naˬ jaˇ ve htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ ve Laˇ-oˬ, shi hkawˇ k'oˆ ve, hkawˉ chi yaˇ ve, lawˬ hkawˉ chi, lawˬ hkawˉ ve, hk'aˬ hk'e te taw maˇ peu daꞈ ve la, a ciˉ lawˬ hkawˇ a ciˉ hui jaˇ ceh ngaˬ laˇ shi hkawˇ. Hk'e pa taw chi hk'e te lawˬ hkawˉ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ piˇ ma chi ve htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Yawˇ lehˬ g'a naˬ g'a tuꞈ caˇ ve yoˬ. Naˉ kaˆ naˬ ve chi ve caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve maˇ sha ve pa taw ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi leh hk'aˆ chaw lawˬ paˆ chi ma hk'a peu-eˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ chehˇ taˍ leh, oˇ bon yehˬ hk'aw bon maˍ ve tawˆ la ve haꞈ yuˬ taˍ leh, lawˬ hkawˉ ve k'o, gaˬ laˇ-oˆ k'oˆ ve Jawˇmawˇ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te lawˬ hkawˉ chehˇ le. Yaˇ miˇ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaˇ miˇ oˇ awˬ paˇ lo uˉ taˍ leh, uˉ taˍ leh, kaˆ naˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ deˇ ve teˇ yanˇ, kaˆ naˬ ve oˇ ve na-e la ve yoˬ k'oˆ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a naˬ kaꞈ deˇ ve law mehˍ. Nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a naˬ htaꞈ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. A naˬ kawˆ jaˇ leh, a naˬ oˉ k'oˍ pui lawˬ law, a naˬ taˍ uiˍ tuˬ maˇ loˍ law. A naˬ chaꞈ chiˆ ve k'oˆ ve chi hk'e ve ngaˬ hui ca yawˆ yan leh awˬ hk'a leh taˍ uiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ deˇ ve htaꞈ mawˬ ve, htaiˇ hkawˇ ve tuˬ deˇ ve maˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi teˇ kaꞈ a ciˉ maˍ yaꞈ jaˇ law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi teˇ taw chi teˇ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve a ciˉ maˍ yaꞈ jaˇ law. A ciˉ yaꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Chi ve hk'aw k'o, deˇ ve maˇ mawˬ. พระองค์ทรงลุกขึ้น ข้อที่ 39 พระองค์ทรงยืนอยู่ข้างคนเจ็บ ทรงห้าม ต่อ ve k'oˆ ve law. ทรงห้าม ต่อ ve, taˇ naˬ piˇ mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e te tawˍ ve teˇ ceuˬ, teˇ hkawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve htaiˇ hkawˇ k'o, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ hkawˇ k'o deˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve, tawˍ ve leh deˇ ve chi ve, deˇ ve chi ve a ciˉ heh ve naˉ, deˇ ve teˇ ceuˬ leh a ciˉ naˆ naˆ heh ve, deˇ ve chi ve a ciˉ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh mawˬ mawˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A naˬ oˇ ve htaꞈ kaꞈ tawˍ leh taˇ naˬ mehˍ, na-e laˇ mehˍ, nawˬ taˇ naˬ keu mehˍ, chaw chi ma htaꞈ k'oˆ a ve teˇ a naˬ kaꞈ laˬ hehˉ mehˉ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˬ ve gawˬ ve cawˬ ve teˇ yanˇ, a k'oˆ leh se la naˬ kawˆ jaˇ leh k'oˆ hto mawˇ a k'aw lawˇ dawˇ nawˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ maˬ awˬ k'aw lawˇ dawˇ nawˇ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon chi yuˬ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ kaꞈ gu na laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ cawˇ paw hk'aw ve awˬ suhˍ hk'aw ve venˇbaˆ a naˬ htaꞈ kaꞈ tsuhˇ hpu kehˬ la leh gu na laˇ paˍ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ kehˬ ve, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve kanˇ paˆ chaꞈ chiˆ ve a naˬ g'awˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ deˇ baˬ g'aꞈ k'oˬ g'a ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw, a naˬ gawˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, naˬ ve gawˬ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, oˇ, naˆ tsuhˇ a k'aw lawˇ dawˇ nawˇ la ve, G'uiˬsha a k'aw lawˇ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha a k'aw k'oˆ piˇ leh, neˇ haiˬ ve geh awˬ laˬ ve a naˬ gawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ baˬ tuˬ ve awˉ lawˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve law. Naˆ tsuhˇ taˇ dawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ dawˬ, G'uiˬsha a k'aw aꞈ piˇ, naˆ tsuhˇ kaꞈ yehˇ, G'uiˬsha htaꞈ a k'aw k'oˆ piˇ. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, chi hawˉ chi htaꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma awˬ pon kanˉ gu chehˇ ve le, teˇ shiˉ le le. Hello, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le chaw bon lawˬ la, bon lawˬ aˉ ve hpehˇ k'o leh oˇ tawˆ k'ai k'o, aˬ ma ve awˬ ceuˬ awˬ lawˉ aꞈ gu k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawˉ aꞈ gu k'ai ve le. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ yehˬ k'o le, bon bon lawˬ ve teˇ chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai k'o, teˇ shiˉ le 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 teˇ pawˆ le le bon taˆ bon shiˉ bon ca ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ hpehˇ leh, bon lawˬ hpehˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yehˬ k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma ve a kawˆ te k'ai ve le. Ngaˬ hui meh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui meh chaw chaw cawˬ paˆ teˇ hpaˍ, bon shiˉ kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi jaw laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ leh piˇ leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ piˇ tuˬ leh laˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve naˉ, chaw hk'aw leuˉ kaˇ leh, maˇ te maˇ meuˍ caˇ leh, bawˬ suh kaˆ suh caˇ leh, maˇ g'a caˇ ve law k'o kaꞈ, g'a deˇ maˍ ve yoˬ ve k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ maˍ chehˇ ve, chaw bawˬ htaꞈ awˬ taˇ caˍ k'oˆ ve, chaw bawˬ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ g'a te ve k'oˆ ve caˍ chehˇ k'o leh, ngaˬ hui lehˬ chaw kaˬ lonˉ kaꞈ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui bawˬ tuˬ maˇ heˆ Hkriꞈ yaˇ lehˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh hkui sheh nyi paˇ paˇ awˬ paˇ paˇ cawˬ ve mehˆ shiˍ uˉ nawˬ nehˆ hk'a peuˬ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ g'a te caˇ ve, ngaˬ hui te g'a taˍ ve awˬ bon shinˉ awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ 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 k'oˆ chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ bon lawˬ hpehˇ taˉ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te k'ai ve le. Naˬ ve gawˬ ve awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi leh bon lawˬ piˇ chehˇ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw maˇ haˍ tuˬ ve kaꞈ g'a ga dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ beˆ maˍ leh bon ga lawˬ daꞈ chehˇ laˇ. A naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi maˇ nyi mawˬ taˉ leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ daꞈ kehˬ ve te leh, a shu awˬ hk'aw nawˬ loˍ liˍ kaˇ hkiꞈ ve leh, loˍ liˍ kaˇ hkiꞈ mawˬ htawꞈ hkiꞈ ve leh taˇ pyuˍ te k'ai leh, a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw chaw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ nyi maˇ mawˬ aˉ piˇ leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve te tawˆ e leh te geu tuˬ a tuˬ laˇ. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw teˇ hk'aˆ hk'aw teˇ chehˇ ve lehˬ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ teˇ yehˬ hk'aw naˬ gawˬ jaˇ ve kaꞈ, g'a ga nyi haꞈ daˇ leh, hk'a ga nyi haꞈ shaˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ leh bon lawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ hkawˉ leh na e la tuˬ coˇ caˇ cawˇ ve law. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ na e la tuˬ coˇ caˇ cawˇ ve law. Yeˍsuˆ ga laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ-oˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hk'aw loꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw loꞈ la laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui chaw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a puˍ cawˇ a pi cawˇ, ngaˬ hui ve a shu paˍ a shu ma, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ hk'aw loꞈ la laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ, ngaˬ awˬ paˇ huˉ taˍ laˇ-oˆ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, g'aꞈ k'oˍ laˇ-oˆ, gu laˇ-oˆ tehꞈ oˇ hk'e te leh lawˬ hkawˇ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ เชิญพระเยซูมาในบ้านของเรา Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ leh hkawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˬ hk'aw loꞈ la piˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ cawˇ law. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ peuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cheu leh awˬ hk'aw leh oˇ hkehˉ chaw teˇ maˬ maˬ awˬ kawˬ nyiˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, oˇ ve aˬ ma k'oˆ leh, hawˬ k'oˆ peuˬ lonˉ naˍ hk'awˇ suh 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 ve g'awˬ e laˇ k'oˆ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le k'awꞈ teh nyi a leh awˬ hk'e te haꞈ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ ve k'o maˇ kaˇ-oˬ, hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ hk'a hk'aw haꞈ yuˬ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ hk'aw kuˬ keu chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Ngaˬ hui gu nyi cawˇ ve mehˍ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, a yiˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ uiˍ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui kuˬ leh, Daˍviˆ kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui htaꞈ สัมผัส dawꞈ laˇ htawˇ laˇ piˇ leh, haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ga laˇ piˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ caˇ meuꞈ caˇ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ teˇ kaˬ le hk'aw kawˆ kuiˬ a naˍ a gawˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ngaˬ k'ai kuiˬ teˇ te teˇ kaˬ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ teˇ te le teˇ kaˬ le le, ngaˬ g'aˇ teꞈ caˇ kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ leh ga piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hkawˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui toˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon htaꞈ taˇ luˇ piˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ oˇ ve paˇ lo Yeˍsuˆ huˉ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ huˉ tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. A naˍ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ, kaˆ naˍ oˇ ve htaꞈ na e la piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw, a naˍ gawˬ venˇbaˆ ve a naˍ maˇ k'oˆ, co ha awˬ suhˍ awˬ hk'aw laˬ ve a naˍ maˇ k'oˆ, dawˇ maˇ le G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw a naˍ maˇ k'oˆ, naˍ ve awˬ hk'aw g'a naˍ ve, teˇ caˇ teˇ dawˬ ve awˬ hk'aw g'a naˍ ve, teˇ heuˆ teˇ heuˆ, teˇ heuˆ teˇ yaw leh g'a naˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ ve kuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ ngaˬ hui hkawˇ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ taˍ leh, neˇ teˇ hpaˍ, chaꞈ chiˆ ve teˇ hpaˍ, a naˍ g'awˬ htaꞈ yawˇ deˇ laˇ ve teˇ yanˇ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ mehˉ k'ai na e la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te cawˬ ve teˇ yanˇ lehˬ, teˇ kaˬ kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. Yaˇ miˇ oˇ ve teˇ cawˬ haˉ tu la leh, yawˇ hui htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve yoˬ. Na e la ve, a naˍ g'awˬ htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ k'oꞈ leh, a naˍ g'awˬ htaꞈ G'uiˬsha deˇ k'oꞈ leh na e la ve teˇ hkui tiˉ, na e la ve teˇ k'ai tiˉ ve teˇ hkui ในเวลาเดียวกันได้รับการรักษา จากนั้นก็ทรงมีพลังทันที มีกำลังทันที Awˬ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ cawˬ la ve, teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw g'a haꞈ yuˬ leh, haꞈ shaˉ ve htaꞈ k'awꞈ teˇ pawˆ teˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, teˇ pawˆ le g'aꞈ tu la leh k'ai leh, mvuhˇ hko hkehˇ tcuhˉ leh te caˍ te taw piˇ ve k'o, laꞈ g'awˇ hui leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui bon shiˍ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi chaw mawˇ chaw kehˉ G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ taˆ ve laˇ leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ yuˬ ve laˇ leh, nawˬ hui geh awˬ laˬ leh piˇ laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh na e la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ te caˍ te taw piˇ leh, awˬ bon shiˉ hk'aw haꞈ yuˬ piˇ hkawˇ kaꞈ nawˇ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui hpaˇ lehˇ chaw aˉ suh ngaˬ hui shaˍ laiˉ g'aˇ laˬ ve, a shu aˉ hk'aw haꞈ yuˬ piˇ chehˇ le. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ leh, hpaˇ lehˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ ve maˇ heˆ leh, hpaˇ lehˇ chehˇ a ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ca laˬ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ca laˬ leh kaꞈ ngaˬ hui aˉ hk'aw kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui aˉ hk'aw kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ te caˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve cawˬ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui oˇ hk'e te ve teˇ ceuˬ htaꞈ gu baˬ leh, chi ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'e le awˬ bon k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon k'awꞈ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, tu la leh teˇ pawˆ le haꞈ vaiˇ chaw ve k'awꞈ te caˍ te taw piˇ ve k'awꞈ te ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Laˬ hpawˇ hpawˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ leh, veuˇ kuiˬ naˉ kuiˬ awˬ shu saˍ laꞈ paˍ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ca laˬ leh bon hkawˇ ca maˍ la puiˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui gu leh, hkui lawꞈ laˬ lawˬ hpfuhˆ lawˬ haˆ lawˬ ve awˬ hk'aw, awˬ bon shiˉ htaꞈ nyi mawˬ leh, shu htaꞈ haꞈ caˍ naˍ caˍ piˇ ve kaꞈ te chehˇ laˇ. Oˇ hk'e kaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve. Nawˬ hui maˇ te law k'oˆ ve mehˆ mehˍ. A shu teˇ shiˉ kaꞈ, Kaˍviˆ saˍ laꞈ laˬ leh, mvuhˇ k'ai paˍ htaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ hpu lawˇ hk'oˆ gu teh laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hk'e te leh awˬ hk'aw leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Oˇ hk'e te ve lehˬ, teˇ tuˬ tehˬ tehˬ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve hk'oˆ laˬ haˉ laˬ te leh shu hkehˉ chaw saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui caˉ daꞈ kuiˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh ngaˬ hui geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ laˬ ve teˇ yanˇ, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon gu teh piˇ maˇ g'a ve teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ, awˬ bon k'o chi ma ma haꞈ yuˬ ve, shu g'a ve hk'e le ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a taˍ ve, shu chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'a biˇ g'a taˍ ve, iˉ kaˆ teˇ kawehˆ kaꞈ ca yuˬ piˇ leh tawˍ piˇ maˇ haˆ haˆ chehˇ chehˇ ve laˇ. Awˬ bon dawˇ nyi tuˬ loˍ ve mehˍ. Nyi yaˇ miˇ oˇ ve awˬ paˇ lo Yeˍsuˆ huˉ taˍ leh kaˆ naˬ ve oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ ve teˇ yanˇ, kaˆ naˬ ve oˇ ve na e la ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve teˇ cawˬ haˉ tu la leh yawˇ hui htaꞈ te caˍ te taw piˇ, teˇ pawˆ teˇ tu la leh te caˍ te taw k'ai ve k'oˆ ve nawˬ hpfuhˆ lawˬ haˆ lawˬ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a mawˬ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ ngaˬ awˬ hk'aw gu pa ve chi htaꞈ paˍ laˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˉ hk'aˇ pa teˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ veuꞈ kuiˬ laˬ kaꞈ ve ngaˬ laiˉ pawˆ mawˬ jaw ve, shu k'o mvuhˇ goˇ ha goˇ g'a k'oꞈ e ve kaꞈ cawˬ puiˉ la ve. Oˇ hk'e ve k'o ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ taw la ve yoˬ. Maˇ maˍ ve le naˍ kaꞈ shu dawˇ la ve ngaˬ hui a maˍ laˇ ve mehˍ. Teˇ pawˆ k'o nawˬ hui hk'aˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ca laˬ puiˉ kaꞈ, mvuhˇ caˉ daꞈ kuiˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ca laˬ puiˉ kaꞈ, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a leh tawˇ piˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ te g'a ve hk'e le, maˇ heˆ kaꞈ awˬ moˍ hkawˇ ve yuˬ tawˆ leh gu caˍ te caˍ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon tawˆ e k'o bon lawˬ hpehꞈ k'o k'o, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ k'ai ve shu a kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ ve hk'e le hk'e ve, oˇ shu awˬ g'uˇ kuiˬ neˇ kuiˬ laˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, oˉ k'oˍ pui a k'oˆ ve maˇ heˆ neˬ, yawˇ yawˇ yaˇ te leh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve chi ve kaꞈ hk'a dehꞈ te cawˇ ve yaˇ yaˇ teˇ g'aˇ ve le kaꞈ shu a hpaw e ve maˇ heˆ. A heˆ laˇ, chi hk'e te cawˇ ve mehˍ. Yawˇ ve awˬ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ tu leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ, a naˬ gawˬ htaꞈ yuˬ mehˉ piˇ leh to la ve naˬ ve gawˬ ve na-e la piˇ ve teˇ co haˉ k'awꞈ g'uiˇ hpaw-e ve maˇ heˆ law. Chaw chi ma chi teˇ pawˆ le haˆ gaˇ tuˬ leh haˆ te caˍ haˆ te taw leh haˆ haꞈ yuˬ leh awˬ bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw te caˍ te taw ve ngaˬ hui lehˬ chi hk'e te cawˇ ve tehꞈ tehꞈ shiˍ laˇ ve law ve teˇ hpaˍ. Te cawˇ ve law mehˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw kaꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve kaꞈ. Aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon gu leh ngaˬ hui awˬ pon a naˬ chi ve htaꞈ deˇ baˬ g'a leh ngaˬ hui awˬ pon a naˬ gu laˇ g'a ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 53. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 53 kaˇ naˉ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 53 kaˇ naˉ awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ ngaˬ hui hkanˍ cawˇ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e te g'a hkanˍ ve lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh yoˬ. Ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ naˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e te g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ hk'e te k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui, yawˇ lehˬ ngaˬ hui hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve naˬ ve gawˬ ve a naˬ gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ puiˉ laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ paˇ yaˇ miˇ ma chi ve awˬ naˬ ve awˬ paˇ awˬ chehˇ taˍ leh, yaˇ miˇ ma awˬ pon yawˇ hkanˍ naˬ ve, yaˇ miˇ ma awˬ pon yawˇ tuꞈ hkanˍ ve, yaˇ miˇ ma awˬ pon yawˇ deˇ baˬ ve, yaˇ miˇ ma awˬ pon yawˇ a naˬ chi ve htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a yehˇ ve, kanˇ paˆ chi ve yehˇ ve lehˬ awˬ g'aˇ g'a peuˬ ve yoˬ. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ aˬ ma k'oˆ le, mawˇ hehˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ chiˇ piˇ htaˇ kaꞈ k'o k'oˆ htawˇ awˬ g'a lonˉ g'a yuˬ tawˆ ve meh. K'o shi mi teˇ maˬ maˬ chiˇ piˇ htaˇ kaꞈ k'o k'oˆ htawˇ awˬ g'a lonˉ g'a yuˬ tawˆ leh toˇ g'a chiˇ piˇ ve. Chi ve lehˬ, การลงทุนด้วยแรง yawˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ awˬ puiˉ yuˬ tawˆ leh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ ve awˬ puiˉ yuˬ tawˆ la ve hk'e hk'e le, ngaˬ hui naˬ kuiˬ naˬ cawˇ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hkanˍ taˆ hkanˍ puiˉ leh, na-e la piˇ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ leh, chehˇ sha la piˇ leh, daꞈ la piˇ leh, ha lehˬ la tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh, Sawˉluꞈ peuˬ e chiˇ mvuh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve mehˉ k'ai leh, awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ la piˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hk'e te ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ k'ai taˍ ve htaꞈ taˇ leuˉ. Cawˬ paˇ paˇ k'oˆ piˇ, nawˬ hui naˬ ve gawˬ ve htaꞈ mehˉ k'ai leh awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ la piˇ k'oˆ piˇ. Hk'a dehꞈ kaꞈ chiˇ nyi a tehꞈ maˇ nyi nyi te a ve law, ngaˬ hk'a dehꞈ nyi a ve mehˍ mawˇ. Chaw kaꞈ maˇ nyi nyi nawˉ te, chaw k'oˆ piˇ k'oˆ ma oˇ nawˬ paˇ chehˇ ve a, oˇ ca k'oˆ ve ma, oˇ paˇ chehˇ ve a k'oˆ piˇ, naˬ ve gawˬ ve mehˉ k'ai leh awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ k'oˆ piˇ. Ha lehˬ jaˇ mehˍ, teˇ geh laꞈ sha sha chiˇ mvuh a ceuˬ taꞈ. Bon la taˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ nu htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh nyi awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh gaˬ la chehˇ ve, a naˬ a gawˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ g'aꞈ deˇ k'oˍ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ hk'a biˇ teˇ pawˆ teˇ peꞈ laˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Peuˬ laˇ ve Kaˍpeˍneˍ venˇ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw tawˆ k'ai leh, Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo nawˬ k'oꞈ loꞈ e leh a naˬ a gawˬ htaꞈ g'aꞈ deˇ k'oˍ leh, yaˇ miˇ oˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ k'awꞈ leuˆ leh te caꞈ te taw ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ maˇ k'awꞈ leuˆ leh, kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh te puiˉ g'a tuˬ ve awˬ pon sheh k'ai leh gaˬ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ poˬ ga poˬ laˇ leh, venˇbaˆ ve awˬ hk'aw naˬ ve gawˬ ve nawˬ ve awˬ suhˍ hk'aw tawˆ k'ai piˇ sheˍ. A naˬ a gawˬ hk'aw na-e la piˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ suh hk'a hpaˇ chehˇ sha cawˬ sha ve hk'a biˇ cawˬ la leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ k'o ga piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le uiˍ i ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ sheh k'ai la tuˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw ga piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ pa htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.